para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DZGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 10 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga baratang ngunyan para sa aga. Inutuntan barata hali dyan sa luwas. Si Ands Galero. Ands Kamen. Sarong barangay naman sa syudad kan Legazpi anak RCP ni na siwagi kan sa Legazpi City Veterinary Office may kanaraman digdi sa pagbubuso na rin sa organic system ang pagpapinigay programa may kanaraman iniman sa pagiging security of food security sina resilient measure kan sunada. Sigun kay City Veterinary Officer Dr. Emmanuel Manny Estepona, 250 ang siwo ang itinauninda sa barangay Tamauyan, Legazpi City, Ngunyan-Aldao sa pangenot man ni Kapitana Silvia Del Agua di disendang opisina kung saan apera kaiyan na may mga nakareceive man ng mga lokal na paraoma sa nasambitan ng barangay Canfids na gagamito nila para sa mga range chicken ini. Sigun man kay Estepona, ang programang inibako sana para sa food for the table kung kan mga apektadong mga Legazpeño dahil sa pandemyang COVID-19 alagan nakakatabang pa ini sa sendang hanap buhay asin ekonomiya kasudan sa mga maabot man na panahon ang PRIDE o kaya Pride Industrialization Roadmap ang bigagamit nila kung saan bigagamit din ang poultry dressing plant ang range and organic system and alternative livelihood program, incubator, dispersal and monitoring, treatment and vaccination program, pati naman education through school on the air ang bigagamit nindang sistema o kaya estratehiya tanganin na mas mapahiwas pa ang nasabitan ng programa. Sa ngunya, nagpapasalamat ang City Veterinary Office sa gobyerno lokal kan Legazpi sa sanggunian pa na lungsod kan Legazpi pati naman sa Department of Agriculture sa paagi ni Regional Executive Director Rodel Tornilla nilang sa natawan sila ni 3 million pesos na additional o kaya dugang na pondo may ginaaraman sa nasambitan ng programa. Dugdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Hababaon man sana ang numero kan mga nabakunan na kontra sa COVID-19 pero nagpositibo sa helang. Inan sinabi kan Food and Drug Administration kung saan sa sendang datos nasa 735 sana ang nagpositibo hali sa sobra sa 11 milyones na fully vaccinated na breakthrough infection. Mantang sa kabilugan, o minabot man sa sobra sa 40 milyones doses kan mga iba-ibang COVID-19 vaccine ang naresibi kan nasyon hali sa mga donasyon asin binakal kan gobyerno. Target kan gobyerno na kompletong mabakunahan ang 27 milyones na Pinoy kontra sa nakakagada na COVID-19 sa katapusan kan bulan. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez, sa Chief Implementer kan National Task Force Against COVID-19, na kamamutan kan gobyerno na gibuhon na bakunado o fully vaccinated ang 5 milyones na mga Pinoy kada semana sa natatadang 3 semana o 15 milyones sa katapusan kan presenteng bulan. Sa iyang sinabi na sinda naglalaom na makuha ang 27 milyones sa ikaduang dose nin bakuna. Inapod ng fake news ni DTI Secretary Ramon Lopez ang napabareta na papalawigon pa ng tulong simana ang ipinapautob na enhanced community quarantine sa Metro Manila.
Sigun kay Lopez, daipa na pag-urunan kan Interagency Task Force ang posibleng extension kan ECQ sa NCR. Solamente sagod sa Agosto 20 sana ang pagkasundoan nindang implementasyon kan pinakamaigpit na quarantine classification sa Metro Manila kasunod kan paglangkaw nin kaso kan COVID-19. Tiwala ang Food and Drug Administration na ang nasyon day makakaampang ninda kulang problema sa supply nin oxygen tanks sa taho kan COVID-19 pandemic. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo na ang mga manufacturers day nga nakakagamit nin 50% kan sa indang manufacturing supply capability. Idinagdag pa man niya na makusugan sa indang pagtubod na day magkakaigwanin problema sa oxygen supply. Sinabi ni Domingo na ang FDA nagpaluwas ng 30 pang lisensya sa pag-ibo ng oxygen tanks kana kaaging bulan na kung kaya ang nasyon igwa ng 81 manufacturers nin medical item. Apwera kaini, igwa pa nga 30 nga mga ospital ang may lisensya na makapagprodusira nin oxygen tanks sa indang mga respetibong establishmento para sa indang sadiri nga paggamit. Pagadalan kan Interagency Task Force ang kahagadan kan na Department of Trade and Industry na ibaba tulos ang quarantine status sa Metro Manila pagkatapos kan Agosto 20. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque, aaramang unakan iataf ang mga datos kung pwede nang ibalik ang NCR sa Modified Enhanced Community Quarantine sa likod kan patakot kan COVID-19 Delta variant. Paliwanag kini ang kaligtasan manggiraray kan publiko kontra sa virus ang iinoton kan iyatap tanganing maging o susendang magiging desisyon. Sa ngunyan, nagkaparang ospital sa Metro Manila ang naabot na ang full capacity dalan sa kadakwal ng mga pasyenteng nagpositibo sa COVID-19. Naisangat na kan Philippine National Police ang 121 kaso kontra sa 80 katawo na padagos na nagpapalakop ng mga salang informasyon sa taho kan COVID-19 pandemic. Sinabi ni PNP Chief General Guillermo Eleazar na para sa mahigpit na implementasyon ng mga minimum public health safety standards as in quarantine protocols, padagos manindang pigahanap ang mga personang minaaprobisyar sa sitwasyon na namanakot sa mga namamanuan sa COVID-19. Siyang sinabi na isinaangat na kan naisaangat na kan Criminal Investigation and Detection Group as in Anti-Cybercrime Group ang 87 criminal complaints kontra sa 52 na katawo na nagpalakop din fake news, tulong online complaint kontra sa 2 katawo as in 32 na criminal complaints kontra sa 26 na katawo dahilan sa online profiteering, overpricing, hoarding as in unauthorized selling ng mga medical supplies. Kasado na ang investigasyon kan Senado mananingod sa pagsasabing saltong paggamit kan na Department of Health sa sobra 67 billion pesos na fundong pigtagama sa pagresponde sa COVID-19 sa erarom kan 2020 national budget. Base sa abiso na ipinaluwas kan Senate Blue Ribbon Committee na pinamamayuan ni Senador Richard Gordon, gigibo ng pagdangog sa Miyerkules, Agosto 18. Pangenot na mga pinadarahan ng imbitasyon kan committee si Health Secretary Francisco Duque as iba pang opisyalis kan Department of Health. Pigdala uman nagigibon ang bilog na pagdangog sa virtual na paagi kung saan naka-video conference dahil sarado ang Senado mantang ipinapaotob ang enhanced community quarantine sa Metro Manila. Pinalawig pa kan gobyerno ang pagbabawal kainis sa paglawag sa nasyon kan mga biyaherong hali sa 10 pang nasyon sagod sa Agosto 31. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na kasabay digdian India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates, Oman, Thailand, Malaysia as in Indonesia. Siyang sinabi na inaprobara ni Presidente Rodrigo Duterte ang kahagadan kan mga airline companies na bukas ang giraray ang International Transit Hub Operation kung saan mahigpit pang ipapasunod ang health and safety protocols. Matiripon sa masunod na semana ang mga alkalde sa Metro Manila para pag-urunan ang masunod na quarantine classification sa National Capital Region. Sigun kay Metro Manila Council Chair, asin Parañaque City Mayor Edwin Olivares, agadon kan mga alkalde ang opinyon kan mga eksperto para i-rekomendar
o sa irerekomendar na quarantine status kasunod kan ipinapasunod na enhanced community quarantine sa NCR na matatapos sa Agosto 20. Sa ngunyan, nakatutok ang mga local government units sa vaccination asin mapababa ang COVID-19 cases sa Metro Manila. Siniguro man ni Olivares na madali nang maabot sa Metro Manila ang target na 250,000 na mabakunahan kada aldaw matapos marehistro ang 221,000 jobs kan Agosto 12. Maski day mapapadusahan ang mga nagdoble nin pagpapabakuna alagad, tinawanin doon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na magkaigwanin moral asin ethical ang mga nakaresibinanin bakuna para sa iba na di pa natutudukan, lalo na ngunya na panahon na may paglangkaw kan mga kaso sa nasyon. Iniyan siyang reaksyon na may kinaaraman sa post nin sarong nakakompleto na nin bakuna kan Sinovac sa Mandaluyong City alagad nagpatulok pa nin Moderna. Siyang sinabi na dapat mag-isip ang mga nagdoble nin magkaibang bakuna na may nawaranin oportunidad na mabakunahan man. Magtitripon ang grupo nin mga gobernador sa nasyon para pag-oronan ang isyo kan distribusyon nin mga bakuna kontra COVID-19 sa mga probinsya. Sigun kay Gobernador Rodito Albano kan Isabela, nadagit na ang sa iyang mga pagaribang gobernador dahil nagluluwas na mas dakol na bakuna ang ipigtatagama sa Metro Manila mantang diit siya na sa kanya-kanyang mga lugar. Tinawanin do ni Albano na sa lalong madaling panahon, mapabot sinda ng pagtiripon sa mga pagaribang opisyal kan League of Provinces of the Philippines. Sa datos, sigun kay Albano, nasa sendang probinsya, nasa 10% pa sana kan populasyon ninda ang nababakunahan kontra sa COVID-19. Katakod kini, sinabi ni Albano na permisyang nag-aapod kay Vaccine Czar Carlito Galvez na dagdagan man ang ipigpapadarang supply nin COVID-19 vaccine. Nagkasundo ang mga alkalde sa Metro Manila na gibuhan na uniformado ang ipapaluwas na sertifikasyon para sa mga personang nakakumpleto na nin bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Alcalde Edwin Olivares kan Parañaque City na ang Metro Manila Council nakikipagtabangan sa Department of Information and Communication Technology para sa siring na sertifikasyon. Siyang sinabi na nagpadala naman sila ng listahan kan pangaranin mga persona na kompletong bakunado na para sa Unified Vaccination Certificate. Enot kay ni, sinabi ni DICT Secretary Gringo Honasan na may koordinasyon na sinda sa Department of Health para sa pagpapaluwas na VaxCert PH na nakabase man sa standard kan World Health Organization. Miyaras tanto, nagko-coordinar na ang PhilHealth sa mga ospital sa nasyon para maparikas ang pagbayad sa benefit claims kan mga ining. Sigun kay PhilHealth Vice President for Corporate Affairs, Shirley Domingo, padagos ang sendang pakikipag-uron sa mga opisyales kan Philippine Hospital Association as in Private Hospital Association of the Philippines. Sinabi niyang nagduduble kayo na sinda para sa pagproseso kan mga claims na kadaklan iyo ang COVID-19 testing as in mga claim na dai pa kompleto ang dokumento. Kiniguro man ni Domingo na pigtututukan ninda ang gabos na polisiya asin piganapan nin mga solusyon para maparekas ang pagpapalos nin fundo sa mga hospital. Enot ang sinabi kan PhilHealth na nakapagbayad na sinda ng 166 bilyones pesos para sa 13.6 milyones na claim o 76.4% kan 18 milyones na claim na sa indang naresebi kan Hunyo 2021. Ipiniliwanag ni FDA Director General Eric Domingo na depende sa reaksyon nin lawas nin sarong persona na nabakunahan kung kaya ni iba nagkakaigwa nin breakthrough infection o na-infect pagiraray nin COVID-19 maski nabakunahan na. Siyang sinabi na dayman talaga nin 100% efficacy nin bakuna as in depende sa level nin reaksyon kan bakuna sa tao dahil ang tabako man iniya pare-pareho. Idiragdag pa man ni Domingo na may ibang tao na mas kinabakunahan na bako pa insufficiente para kontrolan viral load ka nagihelang kaya nagkakaigwa nin breakthrough infection. Miyaras tanto, nagsangat na nin kaso ang city government kan Quezon
City kontra sa duwang individual na nagresibi ning booster shot kan COVID-19 vaccine apisar kan an mga ni fully vaccinated na. Sinabi ni City Attorney Orlando Paulo Casimiro na ang kasong isinangat sa duwa iyon pagsuway sa City Ordinance 3032-2021 o an ordinance prohibiting COVID-19 vaccine fraud. Dagdag pa ni Casimiro na nasabing pagsangat ng kaso sa duwang nagbayular sa City Ordinance, patunay sana na maigpit nindang ipinapautob ang mga pagbababol kontra sa mga pagbintahe ngunya na may pandemya. Naglalawas sa investigasyon na ang sarong suspitsyado fully vaccinated na kan Sinovac vaccine sa Mandaluyong City kan Mayo 10 asin kan Domingo. Nagresibi naman in Moderna vaccine sa Quezon City. Mantag ang saruman fully vaccinated na nin Sinovac vaccine kan sa Quezon City. And sin nagresibi man in katulong shot nin bakunang Pfizer sa kaparehong syudad. Kinundunan ng Quezon City Mayor Joy Belmonte ang pagsasabi niyang makasidiring gibo-gibo kan duwa. Dapat awanin panahon kan administrasyon ang pag-investigar sa pigsasabing problema sa pagmanihar sa 67 bilyones pesos na fundo kan Department of Health imbes na birikon ang atensyon kan publiko sa pagpapawagas ng mga kautikan na kontra kay Vice Presidente Leni Robredo. Iniyan pahayag ni Abogado Barry Gutierrez at tagapagtaram ni Robredo sa pagsasabi na ang mga kaalyado kan administrasyon asin troll farms makaskas na magpawagas din mga kautikan manunungod sa Vice Presidente kung may isyu na minaluwas sa gobyerno. Doble kayod ang Philippine National Police para pugulan ang anoman na pagbalo na pag-atake kan mga local terrorist group sa tao kan nagpapadagos na patakot kan COVID-19. Sigun kay PNP Chief General Guillermo Eliazar na pinakasog kan PNP ang sendang presensya sa mga komunidad sinsiriman ang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno para makontrol ang mga grupong ini. Idinuga pa ni Eliazar na makasugman ang sendang koordinasyon sa mga counterparts sa Forces Armadas kan Pilipinas para masiguro ang kaligtasan kan publiko. Tanawan ni doon ni Eliazar na importante pa manggiraray ang pagtatarabangan kan lambang saro o ang whole of the nation approach para makortar ang teroristang grupo. Nakabalik na sa 85% ang pampublikong transportasyon na nagkakaigwanan ng biyahe. Sinabi ni LTFRB Chairman na Martin Delgra na anom na rota na ang binukasan para sa UV Express na nakakasakop ng 225 na units. Sinabi na iguan ang kapasidad na 8% ang public transport sa Metro Manila asin na maging sa ibang parte ka nasyon. Sa ngunyan, pigahalat naman sa nakan Land Transportation na Franchising and Regulatory Board ang 3 bilyones pesos na budget halis sa Department of Budget and Management para makabuelta ang service contracting program o ang libreng sakay. Siniguro ni House Appropriation Committee Chair Eric Yap na makakaapektar sa nakatala na Budget Deliberation Committee ang bigla na pagluso sa pwesto ni Budget Secretary Wendell Abisado. Sigun kay Yap, kumpiyansa siyang dakul ang kapable o kaya may kakayahan sa ahensya para kay Abisado. Tanawan ni doon kan kongresista na saro na digdi ang nagsiserving officer in charge kan Department of Budget and Management na si Yusek Tina Rosemary Kanda. Katakot gani siniguro ni Yap na si Seyman na maidesignar na bagong budget secretary makakatabang sa deliberasyon kan budget para sa masunod na taon. Sinabi ni Yap na sa iyang suportado sa Abisado sa desisyon kay ni magluso sa pwesto para man sa kakarahay kan sa iyang salud. Isinumitir ni Senadora Lito Lapid ang propostong lakdang na may kamamutan na magbugtak ng Agricultural Pension Fund para makataunin benepisyo siring sa pension sa mga obrero sa sektor kan agrikultura, lalo ng mga paraoma asin parasira. Ipinaliwanag niya sa Senate Bill 2335 na magiging regulasyon kan gobyerno ang pag-uugid asin pagpapakusog kan pension asin iba pang benepisyos na itatao o itinatao sa mga maritirong obrero sa sektor kan agrikultura sa gobyerno asin na pribadong sektor. Sinabi na suran agrikultura sa panganot na industriya sa nasyon, lalo na forestry asin na fishery na minarepresentar ng 10.2% kan gross domestic product ka nasyon.
Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Sa pag-aaral kan mga pagriba, Manny Totanya sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Nandito na ang pinakabago. Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed and Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed and Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang